Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, addan to pagilasinan a makita iti init, iti bulan ken kadagiti bitwen. Dito'y daga masikuranto dagiti nasyon, gaputi butengda iti daranudor ti baybay, ken kadagiti dalluyon. Matalimu daw to dagiti tattao, iti butengda nga agpaspasungad, iti mapasamak, iti entero alubong. Tadinto agsusurot ti ornos dagiti pannakabalin ti tangatang. Kalpasan na agparangto ti anak ti tao nga umay iti ulep, ken naindaklan apan nakabalin ken dayag. Inton mangrugi dagitoy a mapasamak, tumakder ket tumangad kayo, taasidegan ti pannakaisalakan nyo. Annadanyo dagiti bagiyo, amangan numalmes dagiti puspusoyo iti nalabes a panagbusog ken panagbartek, ken kadagiti pakasikuran ti biag, amangan lakit dinudumteng to akilla at dayta nga aldaw kada kayo. Taumay to akas may sa apalabog kadagiti amin at tattao dito'y daga. Agsipot kayo, ket diyo sardingan ti agkararag, tapno addanto na anay akired yo nga agibtor kadagiti amin a mapasamak, ken agtakder iti sangwanan iti anak ti tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi kalman at dahil may nag-deliver ti danom, ito mineral water nga kakasla pungwan, ket idi makita dak ko nada, nay nakita ko mo ilan ni Father Rufon. Nagwapo gayam ti personal. Kuna madyak pa ilan nagpapukis dita, ano nagpapukis at dakis kayo. Lalaki dayjay. Gayam tataga ditada. Ita suriwan, di mat awanti ko dita. Awanti kakabsat nga katoliko dita nga magbuyboyad kano iti dayta YouTube kada kanya na ganan live streaming tayo ano daduma mangiruruman. Hindi malmalam at daman imayan umay da makis-schedule ti pamumpon nga mahantay nga kaparokyaan dita nga parte. Kunana apo makimismisa kami nga minti online iso nga umay kami kumata si kati alaen mi tahan nga masango de padi da jeta adut schedule da. Kakunak met, nagasidag ta na nagtablaan kindita kabarwan, agabay nga barangay. Umay kay makimisad jayan kunak ka. Nohang kay mapanji ili ijay kayon. Kakuna na met, haan apo, agbuya aklaan ka, umanay kanyak daya ti Domingon. Kunana ka, no kayam ako mapangka. Ta sa bali, di jay makilangan. Sa bali, di agkomunyon, kindi di agbuya laang iti online. Umanay kanyak di jayan apo, kunak ka, ay haan bangking nga pamati. Kaslamot la kadagita ibagbagati daddo mga nabinasam di Biblian na isalakang kan. Haan ang kasjay, adayo niya, adayo. Apaya nga dayto ititaptapikan tayo gamin kakabsat. Uwan tatang sinindyan tayo ti kandela, adbiento. Oray sa lang nga nagpapanag katurturog sa dagita nang isagsagana ti riga dangan nang isimsimpa ti kapintas na. Kapaya ngamin, Adbiento, laglagipan tayo nga ti Adbiento, saan pa'y a Christmas? Yo. No Adbiento, awampay laeng ti Christmas. Upat nga Domingo, nga panagsagsagana, ay, anya ti Adbiento ti kahit nangasawon, da kaming isasangbay. Sino ti sumangbay? Upat nga Domingo panagsagsagana tayo, ti panangrambak tayo, ti panangrambak, ti isasangbay ti umay ti mangisalakan. Kayat nga saon ni Apo Jesus imayen nagungaren na panjilangitan ngum umay to nga manghusga kada tayo. Pilyon nanto kunana laeng ni Apo Jesus di Ebanghelyo. Dagiti nagyan ti kanigid nga nagsara. Ang kaya tugtugaw ti kanigid mo, nagsara kayo. Kanawan karnero, kalding karnero, kuna na pangarig na niya. Malagip yun di pangarig na? Oh! Kasi awang pa sumungbat. Kakuna na umay to.
ikatan nanto ti ita, alaen nanto dagiti nasayaat. Di ti ramrambakan tayo, ti upat a Domingo, ito dati nga, upat nga Domingo, ti Adbiento, iso dayjay, second coming, umay nga manghusga kada tayo. Kasko na ti Ebanghelyo, umay to, nakatapayaan dagiti ulap, nga addaan pan nakabalin, addaan bilag, isunto ti mamaglasin. Kaday nga aldaw agsagana kayo kuna tayo tunggal rambakan tayo ti Adbiento agsagsagana tayo iti dayta ngayo umay. Into no December 16 aging gana ti December 24 tintumet rambakan tayo lagipon tayo daydiim muna nga yaay na isu dayay pannakayanak. Isu ti Mesias nga naiyanak, isu ti ibagbaga ti umuna nga maibasa nga Emmanuel anya naganan o kamo kami Manuel kung kuna nga kanta niya. Rambakan tayo mat dayjay pannakayanak nga imuna. Nagsarunoda. Ngam ti Christmas into no maiyanak ni Apo Jesus agiganan to no anya naganan into no Three Kings kuna tayo. Panagsagsagaan tumulaang daya. Datayumot taan gamin nga Pilipino. Andiyak amuno nyo ti utak tayo. Nang rugi ti September 1, agpatokar tayo umutan. Whenever I see boys and boys, seminal and the straight. Christmas ka nun. Ampay pinaggagampor yung mutan. Advent, Christmas. At dapat agdekorar ti Advent kaslamag Christmas train. At dapat duwa nga paborito nga babakit. Nag-order dati online nga daytay ada sara-sara na nga ada silaw na napadain tudok jayanti masitas misada mulmulagatan nga apa nya kukuhaan nyo ta nagpintas Father Christmas agyang kaitan orayon nyo Christmas aging gakay nga tumangken ko na kunta mulmulagatan Christmas kan hampay Advent pay laeng panagsagsagan na pay laeng. Kaya upat nga Domingo, iso nga dito adda simbolo na, dato'y nagbubukal, anya ti simbolo nagbubukal, da eternity, ti kinagnanayon ti Diyos. Tati istorya na dito, dagiti muna Kristiyano, agserkuluda, adda krus jitingana, agkarkararagda. Ay kandela, iso tata inaramid tayo mat nga kastoy, adda mo nagpataadaran ti Advent treat na nga to jimay sa kandila, di jimay sa adda likod, basta upat nga kandela, ta mas dramatic jimapan mang sindi, nyamud dayta nga mauawat. Iso nga hampay laeng a Christmas, agsagsagana tay pay laeng para ti second coming. Iso dayjay ti kunana. Ket ti panagsagsagana kakabsat, awan ti instant. Mahilig ka ngamin ti instant nya. Anya dagitay instant noodles, ikamla na pudot, solve, instant coffee, ikamla tinapudot, solve hangkan nga aganger. Nya pa dagiti instant. Instant nga ipupudaw, pinunasa mo, nagnisit mo tatil-til mo. Instant nga panagpakutong, pumata nagaduti umay kanyak nga, po, instant nga panagpakutong, agdayet akon Father, ngam gapo ta December, next year ton. Ang kaman nga gibagabaga ti dayet kanyak no amin nga punsyonan nga papanak makita ka. Instant ka no. Dapat instant nga umay agpaagas, apo, bendisyonan nakman, apaya, ikatum ta high blood ko, ne. Naglaing kan. Ikararagan nak apo, tamaikat ko mati high blood ko. Apay nangalaan tila, apay maagasa kaya ta high blood mo. Inya ko ng doktor, agtuma, kasurutam, diya ko maanusan, kamatay kan Aday instant nga agas no kayat mo agasurutam di proseso na. Haan? Kasjay metlaeng dati panagururay. Anya dati panagururay tayo tiya ay may isalakan tapno maikari tayo ang maisalakan apay ti kunayo instant. Kadagayem ko baak nga lakay. Gaputa na angaw met hanunay nga makimismisa di naggapo nga parokyahan yung adamagan no sa dinno ta chismosa kayo met. Kakunan na apo diya makimismisa. Apaya, masulsuli sugak laeng. Apo baak magad nga baro, di magad nga asawa. Apaya, diya di sango ka nagkiting mo, di short pan na. Kapi kami ay sukit kita haam niya po, Jesus. Di may samot ka. Apo naka-spaghetti laeng tibado na. Nalinis mo lang di bukot na ako, nagahaan ko blangan. Kaya sumal. Katipa, ti prinsipyo na tibiyag. Ti idol na,
Di mat ni Apo Isus, di mailansada ti krus kataluda. Di kaabay na ka nagbabawi. Kena isalakan pa'y kunana isunton maudi nga gundawayan Apo sa akto agbabawi, kunana sa akto makimisa. Natayon. Natay di taon, di ka mo no nakimisa sakbay nga natay. Kati pa nagsagsagana, haan nga instant. Haan nga day umayon ti mangisalakan, intay agkukumpisaran, intayo ag babawin, kagbayad ti utang mo, kagpakawan kini Apong, haan nga kasyay. Anya ti ibagana, no nadlaw yo, dahito maikadwa nga maibasa, anya ti kunan ni San Pablo, kadagiti taga Tesalonica, nagbilag, dengganyo ti kunana. Padakkelan ko mati Diyos, ti panagayat yo iti tunggal maysa. Nya? Ken kadagiti amin at tao, ket dumakkel kumas ti panagayat mi kada kayo. Kas ano ti panagsagsagan, ano kitaan nyo dito'y Advent treat, ay dito candles tayo, nakasurat pa'y kaidtan. Anya na kita nakasurat? Diyan na sindyan, yan tayo nakasurat? Hope. Diyan may isa? Peace. Love, ken? Joy. Kunana, dumakkel ko mati panagayat iyo. Apaya nga dahito ti ibagbagana, ti siya sasagana kakabsat, dahitay naanos a panagayat. Haan nga dahitay, umayon ti mangisalakan, pulwa-pulwan tayo, matida po taro pa tayo, nantay nga agdigdigusan, umay tayo agkararagan, dadtan tayo mga haan. Idakdakkel di panagayat, iso ti panagsagana. Idakdak, lawagan tayo ang amin, no? Dadaduma ka, di tayo muti agayat. Nagayayam kam ti tennis, ijay, San Esteban. Kagaputa, adamakan mo ti ijay, itlog, nga nalinta, adama merienda, kadakwa. Kasi siyempre, no, adama nagmaiwara, pidutan tayo at iwara ay ibasura. Kunana di may sa nga gayam ko nga best friend ko luklukon na wala po agdalos tayo taapaya narigat mo no maungtan ti padi nga narugit ko ma no maungta anak ko ma at padi ak garod kakunak agdalos tayo gapota iso ti katatao tayo haan nga gapota adda hanga gapota adda agunget kasjay matlatbiag tayo. Inaramid mo yung may isang abanag, ngamin iso ti katataom. Hala ko may nagaramid ti Advent treat, may nagdalos. Apay nga imay ka, kababain mat ka, sentro kami ka, baka na may mayat di Advent treat na di bangir, wrong ang ayat day ta. Imay ka, taamom nga makatulong ti panakaisalakan, no makita da ka, mainspiraran da, iso ti panagbalbaliw, ayat di ented mo, iso ti usto. Aramidem, gaputa, iso ti katataom haan nga, iso ti, gapulaan ta requirement. Agdi pong turom tayo, one Father. Mangted ka, apaya, kababay mo no saan ka, mailista ka no ngamin. Nangted ka matay, uuray yun, basta uray mabukbukbukan, kababay mo no mailista. Mangted ka taamom ti papanan na ngahaan nga, hanla nga makan niya po padit, hami mo makan. Para iti pan nakaiwaragawag ti Ebanghelyo, tulong ka dagiti kakabsat tayo, pagyaman mo kini Apo Diyos, no anya di api mo. Imay ka nakimisa, ayat ka di day tawon, no? Haan ngamin, kababain ka, siyak ti agbasa. Iso di ti ibagbaga na, no padigdagan tayo ti ayat kunana, kadagiti kakabsat tayo, iso di ti papanan na nga kunana, uray anya gundaway, nakasagana ka. Uray umay ni Apo Isus, tata nakasagana ka apaya, katataong nga rod ti agay ayat. Kakuna tayo pa'y. Apaya nga uawatem ni Apo Isus, imayon ti imo na gundaway. Imbati nan ti sakramento. Anya serbina nga uawatem ni Apo Isus iti sakramento. Apaya nga nag-first communion ka nga inye-explain da, apay nga mamati ka abagi ni Kristo, anya ti tulong na kanyam. Ngahaan nga mabalin nga agbuya kalaang ti online ka umanayon nga para itimisa, haan apay nga awatem. Ngamin ti panangawat mo kin ni Apo Isus, sandap no kanayon ka nga nakasagana, dayjay bagim igamer na.
Tapno no kumano mabalbalin ti kararag tayo, Apo, ited mo day tamatam, ta iso ti usarik amata, ti panagtapno makitak, dagiti tattao, kas ti panagkitam. Anya ti panagkita ni Apo Isus kadagiti tattao, napnuan asi, napnuan ayat, napnuan pamakawan. Kagapot awatan ni Apo Isus, agay ayat kanukas, ti panagkitam kinkabsa mo, at dani Apo Diyos king ka. Ngam na ti panagkitam ka, basol mo. Datalag pampabasol ti ob-obraam, awam mo ob-obraam. Datalamang kit-kita ti madikin ni kabsat mo, di mo maammo ti agayat, adayupay ni Apo Jesus. Anya tino awatan tayo ni Apo Jesus. Tapno na pinpintas di panagayat tayo, di puso na kuma, iso ti isuot tayo, amuyo ti sao nga isuot. Isuot, hangam isuot. Alaam di puso na, ta di pa nagpuspusom sumurot kini Apo Jesus, isumat ti usarim kini kabsa mo. Nap-nap no ti ayat. Agbulbulanos nga ayat. Ti maamuyon sa panakaisalakan ka daytay. No kas ano ti kasantom, nagakob di imam, apo kas lakalahampay makabasag pinggan, amami, ngadat sa dilangit. Nakaiayog ka pa'y, madaydayaw ko matinagan ma. Lamang tid kang arudan ta pagpakantayo kadagitay umay agseminar, ay awan! Nakasansan hanga agba. Madagitay kasla nga makabasag pinggan nakasansan tungam inggi-imot. Kasano nga agkumpas di puso ni Apo Jesus nga nagparabor kin di puso nga agkarkararag nga nakaklose. Iso nga rin di maalam ko ma, no agkumkumunyon katapno si sasagana ka akan kanayon, mausar mo ko ma, maisuot mo di puso ni Apo Jesus, iso ti usarim nga agserbikin ni kabsa mo. No awatam ni Apo Jesus, maigamerking ka, tainraman na kang rod ti bagina, nagmayat ko man o di ima na isumat ti kadda ti imam. Nga tumultulong agserserbi akan kanayon, haan nga tabagbagim ti padpar, nagrigat ka ti taon aya. No daduma ka agserserbi ka ngam bagbagim ti parparaburam, bagbagim ti serserbiam, bagbagim ti maidaydayaw, adayo day jekin ni Apo Jesus. Kung maala tayo ni Apo Jesus, ang awatan tayo man tinasanton ako munyon. Kuna tayo, nakasagana ka din, no maisuot mo ni Apo Jesus, itibiyag mo, uray anya agundaway, si sasagana tilubong mo. No nausar mo ni Apo Jesus, itibiyag mo, hantay nga agsagana ti instant nga agapura, agapota umayan ti mangisalakan, haan, iso ti ibagbaga na ditoy, ti kinasimbaan, nga ibagbaga na haan laeng nga programa wagas ti panagbiag. Agserserbi ka natural apaya iso ti katataom haanda nga chichiken. Tumultulong ka nga natural apaya iso ti katataom haanda nga ibagbaga. Agpakpakumbaba ka nga natural apaya iso ti katataom hangaga pulaeng tamaabak ka. Pakpakawanam ni kabsat mo. Isalsalakan mo ni kabsat mo, taapaya, sika nga, nakasuot nga rin ni Apo Jesus king ka, haang ka nga mangikuskuspil. Respetaran ti paglaingan ni kabsat mo, haan nga day tila makitkitam ka di kamalina. Adayo day takin ni Apo Jesus. Iso nga ko, nga rin ni San Pablo, nagmayata niya dati ko na padakkelan ko mati Diyos ti panagayat iti puso yo, iti tunggal may sakada kayo. Di mo lagayam ti tulbag na kakabsa tapno nakasagana tayo. No damor nga agay ayat, dadta ayat, no adda ayat king ka, adda ragsak, no adda ayat king ka, adda kapya, no adda ayat king ka, adda namnama. Tatta nga Domingo, ikararagan tayo pa'y dagiti kakabsat tayo nga ngamin dito nga Domingo ka, dagiti adda, anya naganan, adda disability na, ada dagitay nya naganan pagkurangan da no anyaman nga wagas uray puso ikararagan tayo met ida nga adalat tanamnama no agtalek tayo kini Apo Dios itednan to latta tinamnama kita tate panagururay tayo ti isasangbay panagsagana tayo anyang tirumbeng
Agbyag, ikarkarigatan ti agbyag nga nasingpet na dalos. Ure agkara itublak. Ure agkara ikursong ti basol. Agsubli tay latta ko mga ikarkarigatan. Isong arod nga tatak nagmayat, tapno makapagayat ka nga nasaya at gundaway mo nga agkonpesar. Gundaway mo nga mangdalos, tapno nalinlintag di ayat mo. Gundaway mo nga agpakawan, tapno na tartarnaw di ayat mo. Kano maaramid tayo dahito kakabsat, anya pala ti birukan tayo nga panagsagana. No bumabaman ko na iti ulep, dahito anak. Ngayon ti ari ti sa nga lubungan, no bumaba nga umay kada tayo, awan ti pakabuungan tayo, awan pagapuraan tayo, apaya, isugarod ti wagas ti panagbiag tayo. Isungarod ti lubong tayo, daya agay ayat kinikabsat tayo. Katingitingan tayo saludsudan tayo Kasano magkadakkel ti ayat nga ibubuhos tayo. Kasano mat kaado ti makari na ti ayat nga ititid tayo. Kamno din pa'y napadasan ti nagayat, inggi imot, inggit makasarili, inggit tangsit, inggit gora, ay sus kaawanan na, no umayta mangisalakan ka, nasaya atin, amuna ka, ala kakabsat, tapno na pinpintas dati pa nagsagsagana tayo, tapno na tartarnaw ti poso, kasurutan tayo at ilintig ti ayat. Ibilang tayo, adibiyag tayo nga agbibiyag, nga napno ti ayat. Nga di ko na tayo alaam ni Apo Jesus, ito iiso ti isuot mo di puso na, automatic day ta agay ayat ka. Noon na isuot mo ni Apo Jesus di mata na, automatic makitam di pagsayaatan da. No adda ni Apo Jesus king katiiman na automatic agserserbi, nga awan ti pilpilyan na.